Абыржәы ҳахьыҟоу абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хада актәи алхратә ҭыԥ ианаамҭаз ашәқәа аанартит. Арахь асааҭ 8 инаркны атәылауаҩ иуалԥшьа нарыгӡарц ауааԥсыра ааиуеит. Актәи алхратә ҭыԥ аҿы асиа еиҭагалоуп 1642-ҩык алхыҩцәа. Абжьаҭара амҩаԥысшьа иацклаԥшуеит Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа рҟынтәи иара убас аҳәаанырцәтәи анаԥшыҩцәа. Ари алхратә ҭыԥ аҿы излаҳарҳәаз ала, макьана аилагарақәа ҳәа акагь шьақәыргылаӡам. Ашьыжь асааҭ 8 инаркны ашә ҳартижьҭеи алхырҭатә ҭыԥ макьана аилагара ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иааиуа алхыҩцәа зегьы доусы рхатәы рпаспорт ҿыцқәа рыла, рынбанқәа ахьыҟоу, ҳара алфавитла иҳамоуп, рынбанқәа ахьыҟоу инеины рыбжьы рҭиуеит, азакәан ишаҳәо ала зегьы-зегьы мҩаԥысуеит. Ауааԥсыра ирҳәоит арҭ алхрақәа ишрыдырҳәало ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш, убри аҟнытә урҭ гәцарак рыла ишрызнеиуа. Акандидатцәа рацәоуп, аиаша азыҳәан, ииашоу ииашаму уи азҵаара даара иуадаҩуп аҭара. Ҳақәгәыӷуеит ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥш иаҳзыԥшу зегьы ҳманшәалахоит ҳәа. Ииашаны амҩаԥысра, алхрақәа иахьа, нас, ари праздникуп аԥсуа жәлар рзыҳәан, иаԥсоу далырхуа Анцәа иҟаиҵа. Алхрақәа ирыцымзар ҟалом иазԥхьагәаҭам аҭагылазаашьақәагьы. Убас ҳҭыхратә гәыԥ зыҿцәажәаз алхыҩцәа руаӡәык, Илиа Ҵәыџьба, араҟа асиа даныз џьшьаны абжьыҭира дааит, аха асиа дшанымыз анеиликаа, иҳәеит алхра аамҭа макьана иахьыҟоу инамаданы, иара дахьҭаҩу дцаны абжьы шеиҭо. Алхыҩ азеиӷьшьарақәа ҟаиҵеит Аԥсны Ахада иалхрақәа маншәалан имҩаԥысырц. Адунеи зегь ҳахәаԥшуеит, иахьа, нас, Анцәа сиҳәоит, зегь маншәалаханы, иԥшӡаны, ихааны, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра хаҿра ҳмырӡыртә еиԥш, иааҳарԥшыртә еиԥш, агәыӷра дуқәа ҳаԥхьаҟагьы иҟоуп, агәыӷрақәа иҵегь иацны иҟало, ҳҵара изызҳауа рԥеиԥш бзиахо убыс Анцәа иҟаиҵаат. Убри зегьы иабзоуроуп иахьатәи ҳхымҩаԥгашьа. Ажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит, гәык-ԥсык ала иазнеирц абри аус. Абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хада актәи алхратә ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы ибжьы иҭит Аԥсны Ахадарахьы акандидат Артур Анқәаб. Сара даараӡа исҭахуп иахьатәи амш иҭынчны ицаразы, ажәлар иааиуа, зыбжьы зҭиуа, гәыкала рыбжьы рҭиуа, иалырхуа, Аԥсны жәлар иахьа иалырхуа, Аԥсны иахәагылоу, илшо ҟаиҵо ижәлар рзы, имилаҭ рзы, иҳәынҭқарразы, уаҵәтәи амш иаҳзааиуа, ишәҭыкак ачхәа иааиуа Анцәа иҟаиҵааит. Абри ауп иахьа зыбжьы зҭиуа зегьы еицҿакны ирҳәо, ргәыӷрақәа зегь здырҳәало атәыла аԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.